Renungan Harian HKBP Rabu 12 April 2020. Pasarep ma roham jala puji ma Tuhani. Tulpok sedarion Daniel 4 ayat 24. Di bahini yau Nebukadnesar memuji-muji pati bulhon dohot mangalehon hamuliaon raja yang disurgui Aisal hut pembahenna hasitongando jala akal lapangna hati goran jala terbahit sado pajepolhon manang isi nama pangalohohon hajukaton pasarep maroham jala puji ma Tuhani. Raja Nebukadnesar ima sahalak raja di harajaon Babel jala matsai balgado harajaonna di hati-hai di tonga-tonga ni Portibion. Sadok bangso dohot baharajaon di hati-hai tunduk do tu Babel jala dohot do bangso Israel dipatunduk nasida. Terbuang do bangso Israel ditiki tuhuta Babel seleleng 70 tahun. Terbuang pe bangsoi ala di pangalo nasida namar laok dosa tu debata. Di bahenido di paluas debata bangsonai terbuang marhiti harajaon Babel. Dipakai debatado harajaon Babel laho patuluson sakapna laho mengajari bangsona di hajahatonna. Alai saluhut namasai dang disadari Raja Nebukadnesar baliksa gabi parohon bijang ni rohani rajai laos gabi hona uhum ni debata ma ibana marhitit pokon boima buatota na gabi si pahusur-husurata imana parjolo magigi do debata nida si gijang roha ditiki di pagijang Raja Nebukadnesar rohana gabi hona uhum ni debata ma ibana laos gila seleleng 7 tahun Majapali ma ibana songon dorbia jalamat sai mara dang marbaju-baju sisilonna gajang-gajang dohot obukna marjab bolang paduahon mar serep ni rohama hita ikon lamanat manian hita jala serep ditiki sukses marhasil makmur unang sanga gabe hamak muron dohot akahasangapon mabain hita madabu tu gijang ni roha ikon oku honotado paboa saluhut nai sian debata patuluhon puji ma debata didenggan di basana alai perdengan basa do debata dang lomo rohana mago akapar jahat dohot sigijang roha di paima ibana do hamu bawon ni rohana di pamalu jara di palua debata do Raja Nebukadnesar sian umane di paulak debata rohana alani dipuji Raja Nebukadnesar ma debata on ma na diigil sian hita asa toktom tapuji jala tapasangap goan ni debata dang di luas hita mago di hajahaton dohot hadosata alai nunga di palua jala di pamalum hita marhiti Yesus Kristus. Amin. Sian buku si jahawan si kenop ari di HKBP buku pajonok kamu ma tu debata.